Ngira mwabitegereye nabi ukuntu bavyanditse cyangwa ukuntu nabivuze. Sinavuze ko tuvugana kugira aze gukina mu gihugu. Mu isaha turiko turaganira abakinyi, ahantu hari Umurundi wese w'umukinyi tuba turiko turavugana, hariho platform tuganirako n'abakinyi kugira ngo ashobore kubumvisha ko bakundisha igihugu. Ivyo nabitanguye atarakina no mu mugwi serukira igihugu w'Abadagi. Hari habuze gato gusa kugira ashobore gusiba iyo match kugira ashobore kuza gukina mu mugwi serukira igihugu. Rero kubona kuvuga ko ashobora kuza, hariho amahirwe. Of course, Abadagi iyo badasubiye kumuselektiona, hariho amategeko mashasha FIFA yashizeho ashobora kumuha uburenganzira bwo guhindura igihugu, nayo bayakinye ama match arenga umengo 5 nimba atari 10. Izo biraba neza mu ipapuro, mugabo turabivugana. Murazi ko yubatse n'ishuri ry'ugufasha ry'ikigo ngaha mu Burundi. Ni umwana nawe nyene afise nationalité zibiri, mugabo yumva ko yisanta neza Uburundi gusumba ahari.